Guðrún, Skallagrímur nýlegaðnir komnir í undanúrslitin. Það hlýtur að vera ánægjulegt fyrir... Mjög ánægjulegt og bara ótrúlega skemmtilegt og fyrir bæinn. Það var þetta bara mjög gaman og stórt fyrir bara bæinn. Tímabili svona í held, ég hlutum að vera svolítið, já, ég meina sátta með það. Ég meina það endi kannski svona frekar á svona lærri nótu heldur við voruð á. Já, við byrjum náttúrulega mjög vel og hérna, þó að hafi ekki gengið nógu vel núna seinustu leikir en þá búið að vera smá meiðsli í hópnum og hérna og en við mætum á fullum krafti í úrslitakeppnina, það er... Hvernig líst þér á þetta matchup í Keflavík? Nú hefum við spilað þær, já, fimm sinnum mjög undirlega. Já, við höfum tapað fjórum sinnum fyrir þeim og unnið einu sinni en það skiptir engu máli þegar að hingað komi. Hvað þurfum við að gera til þess að ég meina komast í gegnum þessa serið? Við þurfum fyrst og fremst bara að einbeita okkur að okkar leik og hérna, vera bara smá töffarar og mæta tilbúnar og hérna, þar eru búin að vera að spila mjög stíft á mót okkur og það bara eitthvað sem við erum að vinna í og ætlum að vera klárar í. Allir heilir hjá okkur? Já, það er búin að vera smá meiðsli en það er allir heilir. Já, mannum segja kannski svona þegar kvatin hafi losnað að geta ekki náð hérna, titlinum skilur og annars þetta skipti kannski, eða þú veist, náðu því ekki heldur að þá kannski svona... Já, seinustu leikir hjá okkur og það fór eiginlega bara í að hvíla leikmenn og hérna því að þessi leikir skiptir henni engu máli. Skipta allavega ekki að miklu máli og þeir sem er að koma. Nei, akkurat. Herru, takk fyrir, gangi vel.